Elena jubile de la joie de vivre de son fils. Il veut qu'elle soit fière de lui. Il doit lui montrer qu'il est fort, le plus courageux de tous. Alors il décide d'aller encore plus haut. Il grimpe sur un rocher au-dessus de lui. Il sait que personne n'a encore sauté de là. En tout cas, pas depuis qu'il est arrivé pour les vacances. « Ne fais pas ça !» lui crie de plus bas son cousin Alban. « Tu vas te tuer !» Lino lui tire la langue. « Je vais le faire. Je vais être le meilleur. Ne t'inquiète pas pour moi. Je m'en sortirai toujours. » Les enfants autour de lui l'encouragent. Ils scandent son prénom. Lino les regarde fièrement depuis son trône. Il va leur montrer de quoi il est capable. Il se signe, embrasse sa médaille de Saint-Marc qu'il porte autour du cou et lance un dernier regard victorieux à sa mère. Et Lino saute. Il s'envole, pousse des cris d'enfant et entre dans l'eau en provoquant des gerbes tout autour de lui. Il met un temps infini à remonter. Elena est la seule à ne pas s'inquiéter. La plage est devenue silencieuse. Des vacanciers s'approchent du bord, prêts à aller secourir ce petit garçon qui aurait dû avoir un peu plus froid aux yeux. Quant à sa mère, quelle irresponsable. Paolina lui serre le bras de terreur. Elena, elle, sourit encore et encore. Elle connaît son fils, elle lui fait confiance, et Saint-Marc le protège. Lorsque Lino réapparaît, il est déjà tout près d'elle. Des applaudissements se répandent sur le sable. Il nage un peu plus vite et finit par courir vers elle. Il se blottit contre son ventre. Et Elena pousse des cris de joie. Elle se moque qu'il dégouline d'eau salée, il la rafraîchit. Elle attrape le visage de son fils entre ses mains et le couvre de baisers. « Ti amo, ti amo, ti amo. Anch'io, mamma. » Il se serre un peu plus étroitement contre elle. Il adore la chaleur de sa peau après qu'elle a pris le soleil, et son parfum le rassure. Il est doux, il sent l'été, les vacances. Sa maman est heureuse, elle s'est amusée de son côté et il a pu faire tout ce qu'il voulait sans avoir à s'inquiéter pour elle. Lui était avec Nona et Maria, des amis de sa mère. Il n'éprouve aucune difficulté à les embobiner pour obtenir ce qu'il veut. Il a l'habitude. C'était déjà comme ça pendant le carnaval. Puis, mutin, il s'échappe des bras de sa mère et se retourne vers le rocher. « Alban, à toi !» hurle-t-il. « Je ne préfère pas, » lui dit Paolina. Lino se jette au cou de sa tante. « Je vais aller avec lui, si tu veux. Il va y arriver, je te le promets. Il sera trop content après. » « Pas d'aussi haut que toi, Lino, c'est compris ?» Il hoche la tête en se retenant de lever les yeux au ciel. Et il part en courant dans l'eau, se moquant d'éclabousser les gens autour de lui. Puis, pieds nus, il ne sent pas les morsures des cailloux dans sa peau, il escalade les rochers et retrouve son cousin. « Vas-y, Alban, tu vas voir, c'est trop bien. Tu as l'impression d'être un oiseau et après un poisson. J'ai peur, Lino. » Ce dernier plante son regard gris dans celui marron de son cousin. « On va le faire tous les deux. Mais pas de tout là-haut. Je l'ai promis à ta mère. Si je te donne la main, ça va aller. Je te promets, je ne te lâcherai pas. » Alban, des larmes plein les yeux, acquiesce. Il n'a pas le choix. Il ne veut pas passer pour un nul auprès des autres, qui déjà ne lui adressent que très peu la parole et ne s'intéressent qu'à Lino. Et puis sa maman doit être fière de lui. Il sait bien qu'elle s'inquiète pour lui, qu'elle croit qu'il est moins capable. Il doit suivre son cousin, et il lui fait confiance. S'il lui dit qu'il peut réussir, alors il y arrivera. Mais qu'est-ce qu'il a peur! Lino l'attrape et l'entraîne vers le bord du rocher. Il roule des mécaniques et lâche quelques jurons, qui ne sont pas de son âge, à ceux qui osent se moquer d'Alban. Il montre les dents et les autres baissent le regard. Ils savent bien qu'il ne faut pas provoquer le petit Français qui semble bien plus italien qu'eux au sujet du cousin. Du haut de ses 9 ans, Lino a déjà joué des points pour défendre l'honneur de la famille. Dans un Italien fleuri, où a-t-il appris ces grossièretés? Il leur rappelle que personne n'a sauté d'aussi haut que lui et que la moitié d'entre eux ne l'a pas fait de la hauteur que va défier Alban. Celui-ci s'accroche à Lino de toutes ses forces. Les jumelles, leur mère, les fixent depuis la plage. Elena sent sa sœur trembler à côté d'elle. Elle lui entoure les épaules. « Ne t'inquiète pas, Lino sait ce qu'il fait. Regarde plutôt comme ils sont beaux. » C'est vrai qu'ils sont beaux dans leur slip de bain et pourtant si différents. Alban est chétif. Il craint le soleil, tandis que Lino a la peau tannée. Ses muscles se dessinent déjà à tel point qu'il pourrait paraître plus âgé. L'un n'ose pas regarder ni sourire. L'autre braque ses yeux avec fierté dans tous ceux qu'il croise et rit à longueur de temps. L'un est délicat,
L'autre... Livre audio complet gratuit disponible en description de cette vidéo.